Уже салам толебуго хунзак телевидение. Байбихулебуго иргадулаб передачалды. Онкология. Хебрахи ашлутла, ай диагноз ашлутла, хемкула шивавчи. Адада гуру, абизекола хеб диагноз букин ки авилебак алда адамал qadaraldi шөзөрлү тайпаваз дагор. Эмерис зул паника багари завула хеб диагнозал ама هل داغوت صدق أبيزكولا ميديسينا سون أنا عن سبت أولي بوكين حساب الدبوساني هل أون ترازي خيخ كوكوميك شوزي بهولي بوكين كينز داغول هالي باتيلا هب كيغو باتيا بوكوني لي أي ليك أب و كويشاب ستاتيستيكا شلبيسوني بوكونوني شيواب سونال دونيالدا راك أونتيال أونتوليوغو أنتسكو مليون شي هب بوغو ووزوشو سياح هدينغو وزاشو بوغو ليك اب هيج ابسياحكي حتى هيل اون ترال خوغو سونال دا جانب حقوال دا انتسكو процентал цикини бехулилен абын. Олоцабле вастролда хеб медицина эшлу буд элды тлолибгу кудиаб квар ва абизекола ун тудадан диқиртлеэсли харуливругу батибатиал қайдаэшлу сахлитлеэшлу халпаби. Хезул цояб кола хирургиялдашун опухал нақке босиги. Киамбот личониги хеб унти хурхини валлухини ресбугу ботларам нилер лагайлда. Хеб унти аллул хақ аллул дахаб атид голхазе дидарак алдекана нилер район аллул централия больница алдахалт улеугев онколог Мухаммадов Алибеги қиини. Алибег салана онкологият асабишун ва нилер больница алда хеб халт улеугу хале лабабилеб сон. Рачаха инекизин ва балахизин хесугидирки пукараб гарач арелуг. Алибегутина процессига да байвихизатни суаласа чансомуги дурхаб банца халт или шиундуцет асвих бишарахаб именно онкология ша больницалда халт уледица балибугу хаб хапалесон тун тоцевач унганани дидарана они именно хаб онкология служба бачуни врачки ечилацо геаврачес жиндирго специализация цада хавги бачуни бугила гираун они цеу карагваврачастаги ахан цеу канани мусаев Мухаммад Шахалевич хестаги ахан қоди хабун бугана переквалификацияги проходи табун они халт изевачини хедин стухтиш 19 года они онколог хун халт иле убахадун მუნვაჭრალდას ნახე ჰებ უნთიახ უნთარაზო ყადარ ციკუნი შუგე დახული შუგე ჟიბჟიბ სონახ უნთარალ გერაჭუნი როგ აიმერტ ადე ყადარგი დაჰა ციკუნი ბუღა ამა рани выявляемость абулеб жоги онкология бугоха основном злокачественными заболеваниями заниматься абуле хеб злокачественные заболевания кунал цей доброкачественные гибукунагоб хебс оренавги выявляемость икана ханекер един хидал запущенный стадиал ханчи дахаругунекер ани районалда чансоналса бабихунол ругер статистикалдер қон уже олоникер ругел заведующий хирургии Ходжоев Мухаммад Расулицаги абулиб анаб халти хеста бақара с 18 года где-то статистика никер по выявляемости цикунебуго и запущенный стадиалги дахулеруго. Эмерисе сунтабу батулевги. Эмерисе батулебуго ханчи кинабго хабдунял да один основном хебуго заболевания легких. Киназуго батулебжоха хадубуго заболевания молочной железы и мочеполовых путей у женщин и заболевания предстательной железы у мужчин. Эльруго абсад на первом месте бугеб халах унтабизу. Хель ругишер хазеканани нужится ритуал или обследование ха или нужно букунаха определенный возраст бихинаться барамаха включаться барамаха лабизу кори диагностика. Одинит он ратули шаске чогон аниги ратули кориш. Ратула хали голкисала сонах кинеклиница ахбук анани бригада урологазул элдасацеги хабула мероприятие старше 40. Олгунгара чарихавизи шивун справляется ли как психологически хотя бы. Психологически хел унтара олгун халт изе даха захларишха ама
Никлер кидаго эргабуг никлоха хигалда бара един хидал никлер ханчи с каждым годом лечение развиваться абулебуго начиная с 19 года выживаемость цикина был никлец один хидал daha бихахулебуго халт и в связи с развитием ислен метадазу ракал унтаразу кинакина метад лечение основной буго хабго метод специфическое лечение. Тот себе, конечно, радикальный метод это хирургия. Операция хабунакы кодула опухоль киабиле буго химиотерапия. Никлер адамал цакашуха хинкизеги хинкула имерисизе бокизеги бокулар ама на данный момент никлер резки буго цития препаратал геросизе хирия препаратал цинигеросизе хель препаратал входит була и федеральный льготаз да и региональный льготаз да гибукуна никлецанч унтараси никлер онкодиспансерал да яги Москва да яги Петербург да яги Ростов да руги онко институт да голдараби қуанани никлеца заявка гябун голдараби гозит алхабизе бехула хедин хидал хебуго химиотерапия хабабилебуго лучевая терапия хеб гябула никлер махачкал да буги онкодиспансерал да гой рач унго ци оборудование гице один унтарази захмахизе коларо бабизиги адебицани ханчи об федеральный проект пабарбис онкология алдаре қун химиотерапия абуле чабазиги лучевой терапия гора чазиги операцион хадуги рач унибе холниклер они регизе для проведения сопроводительной и симптоматической терапии об химиотерапия абун хадугол да организм алдиги токсичный действия қун адамал рукуна бет эрсерун чек унтулебугила ладизолебугила ташнатабугилабун хебжо устранить табизе анирегизе рачинебе хлопо униклер больницалде до проведения ги после проведения ги анирегизе бизе хлопо реги гуро гонихер ани батвет процедура бирукуна процедура буго никлеца хабизе бехула химиотерапия ги ани химиотерапия хабизе канани никле қваруна غزو диагноз гишун غزي قوارا دارا بي выписка алда букини хабдару قارون ляучас химиотерапия хабизе абун хедин хидагол ани рачани клеца гоб выписка алдаре қон заявка габула гол дараби гиросу неклеца го ани геhaze хула химиотерапия ханчи эмирис адамазе ეხე ინეგი ზაჰმახულა ცოცონოხა ეხე ინეგი ბოკლარო ეդნი ხიდალ ანი ჰაბუნა ნიცინი ხიგო უნაოზი ოჩერედალ და გიწეზე ქოლარო сразу дараби гиросизе бехула дараби бачонхадо химиотерапия хазе хула никлеца химиотерапия хвицуньо кешло химиотерапия вообще данди кеч эха летальный исход буге случай аниш дахуле руго хелшай бугине показания для химиотерапии гибуго показания локу онкологические заболевания бугинеш основном но если пациент анчи слабость организма гибугони анализалги хик ахеч оратани оси химия хабуларо потому что химиотерапия обязательно состояние пациента должно быть удовлетворительное хеб состояние клезехи далханчи абуле бугелевдица цебе абура сопроводительные симптоматические терапия هنچه هب اون تیل بیتونی گونی هب اون تنبو گیلان هب چیست بیتینی هب جو زحمت جو گیلان کل خدیده هب کین هبوله زکانو داره قون ادبو خا قستاقو بیتینی و بیتی چگو تیلن ابوله رو کنیلیش شیمو کنی ادبو گو بیتینی زحمت خولا زپوشینی استادیال رو گمه خاک دیده ца بیتاربیتانی عمر بیتینی کلارو قستاقو شایبو کنی аниса надо обследование херит арамеха хозда гобеги он гуаса уже онкодиспансерал да жодорго диагноз хала битарабицани букуна цоцо случай уже цикара адамазул агара чацоли ха бицунгила озда шебукине qvarихули лагол наоборот озу состояние нервничать кябун даги квешлунила хедна жо карамеха понимание правит абизе бехула шебукине стресс китлун состояние ухудшится бизе бехула именно онкология бугилаги бицинчого гози лечение хабизе бехуле бугони
выход можно найти. Цо кураб ила хеб унти лухиналле рукунару хата химирал факторал рукуна qarqalalды тлолил ва хеб квешаб унти лухинерес тлолил. Онкология лухина булезул цояб кола канцерогенал ай химические вещества би вирус создалун хеб кола рук инхассал вирусал хеб унти лухина булел ионизирующий радиация алдалун едингу унти лухина бизерес бугу генетика алдалун экология алдалун квент эх алдалун ва облучение алдалун руго хеллу унқу стадияги абизе кола тотсибисиб стадия бугин бишун бихагу инсан сахавизе колев ва унқабиле бугин бишун захматаб онкология бугивче суқ арқалаяллу хисабасе зубицанани элкола хехко халақли аймераб заманал температура бахин хехко суакай томул дерхиси би дахли квен ботлунгути иммунитет дахли ама абизе кола хенер рехсарал узраби цогидал унтавазуги рукине бехулепли хединлидал тохтуру суқе ине бетсара бугу Kindu da kolle hebuzan ga daha tsikuni rugila untara dinaga rakunti alkha sunta hun haga tsikuni rugil kindu da kolle Dida kolle bugo hanchi nikler zaman aldı elçikuni rugo şebuk ini nikler питания ги квеша буго основном hanchi экологически чистый продукт ал хеч он никлер шебук ин америс адам ал росухлабаса эхе гочуни руго оце хе питание Никлеранчи Америца голкле хабурал красителелги вкусовой добавкацаги гол вредни рукуна амера и канцерогенный свойства руги жалги рукуна гол ама никлер адамаз деб халарикул хозел халт изарула киабиле буго хим никлер адамаз химилата булар ама никлер замана химги хигайжо никлеце qoли хелда голкле амел примис алги руго ачишат ки хабулар гоб хиг Хекия була калкал плюс адебицани воздух гибу кинаришха хикабджо хебугоха основной хабулургунино вирусацаги инфекцияцаги осложнение курами хаки бачуна хеб Алибек авла шиоче сучорхол ругила хел клетка лихам хага койшатлуини ресбугил Безубицани утлан бугивише вединан Живче холда никлер клеткаби бокяра клетка зул ткунибе хула онкология шебук ине в основе онкология хуклина хулбуго мутация ДНК бокяра клетка хул ДНК ги хисун хуклинибе хула онкологический клетка един хидал именно хаб клетка хул хуклинибе хула орабураб жо хечо но рецепторал гируги хумниклер организмал да ругир клеткалса об на ранней стадии развития онкология клини респугу хебу биохимический процесс амир заману набитини един хидам клетцаортлу человек Доцедат замцуньок ана дараба ругила дарабилан нислер баницадасан хел дараби шезе шечогон худ арал случай руканиш Сундабан букар. Шечого хударал случай у никлер рук инчо букана задержка при поставке лекарства хебука лекарства клон букана хашебук не хабу коронавируса ху пандемия гишун никлер да поставка би чезе харун букана Шерукине граница ги кан цоцорукине хул зарубежный шели препарат алги ха граница ал қарами ха хоху поставка би нарушится ги харун да задержка клон буган ама хаду шезе колешина чаал базел препарат ал шона худи жо шеджо гонтарази Kindu da kola alibek hep köşe unteral çağazul khasiyet khisi zeres tugish misagat psikhikate konxa da Ама хасият хисун. Хиси зерески буго цоцо чабазу хасият ки хисула хел рукунаха основном запущенный стадиал да ругил чай. Например, первый и второй стадиал да унтиго батани гобгиличи табун гобгит асаби хизябун стойкий ремиссия деклара чай в течение 4-5 лет рецидив гехечони хел чазу психика хисулару.
Ама третий, четвертый стадия унтара адамазул об унтит аса ини хабизи коларилаб абура мехактаха стресс клинариш холзи ყარიხონ უკუნაღოლნუ დარუგი აბუნ დარო აქ კომეკაბულებუ გონი ცუდარი კეკლები ჩავახალზო მერისელ ადამიანს უკუნა დინასო ახა ჰენ ყელენგისინ აბუნიგი ბიოლეთილაღო ჰაღ ქეშა უნთიხა ბახუნი უნთი ბუგილანხა ბუგიშ ბახუნი ეტიშალილეშულკილანხაზ ჰეჯო онкологический унти бахуни унти гуру он не передается ни контакт ни бытовым ни воздушно-капельным путем хелда сахинқизи колебжуги хеჯо хебу адамазде един колебатани хевги куеша жобуго шебукини هدنا فكرة بيجي بطرقلي تشان هسكو أنك أنتراو عدو جانا نيجي أنك أنتراو جيبيخان هدنا عدم زوجي غسوق عدناشينيا بعد إيه بوكونا هب عدناشينيا بخير ميخاك أنك أنترا زيجي هيك بوكينيش خجالجو بعد إيه عداول لريكون ميخاك تاكسو هب جوك وحين قيزي كله بيج جو هجو أنكالوجي أبسولوتنا نيبريدايوتسا بطلع مثلا الشيء هذا كله هب أنتي بقشري هذا خمسة فيزوال نخام اللي ده بيخ زي خال هذا اللي تسقو самообследование бугуна ханиклер в первую очередь видимый онкология бугун никлер кожа алдаклуни онкология это меланомы никледа обследование хабизе шун матуэх кирала хун яги бихуле бакалда батани врачасхе обратиться бизебехула киабили буго онкология молочных желез у женщин хеб онкология буго основном обследоваться харизи коллажа догуру чабаца самообследование лаги абон методом пальпации молочной железы обследоваться бизи кола гоб цониги образование жубатани ла выпуклость батани эха обратиться бизи кола ханикер ани бугу маммография абулеб аппарат маммография ги абон хебги выявить бизи бехула хешлу ле маммография шубицанани ошлу изучение здоровье часть вредный буги. Излучение в любой дозе даха вредный бугуна, ама гоб аппаратки ургулепи далха, цодора адабаце цалики буги, адамаз ургелги хабуле един хидал гозул излучение минимизировать хабула, хали дажани киго хабгону хабуна ниги раски qarixi букунаро. Для здорового человека вреда в этом нет. В диагностических целях таги цикун хабизеги бехулагоб. После 2-3 месяцев голдаса шуара облучения тагна. Возраст ашлубицанани чансон баралса нақибеу давизе маммография в диагностических целях бехула хабизе где-то с 18 лет абун хига букуна, но по заболеванию бугони бехиларишха заболевание бакарала сабизи. Тут ситуация, ведь она меланома кожа ракетла. Хеб сюда مثل телевизор بالواليز دبيتشي ده عادي قويتان مثلا شيبون حاجة كله ميلانوما بوكين شيبورا образование بوكين كله кожа да сунда санхлони рейс буки. Меланома клуни бехула просто иммунитет ослабит гехабун ба қуда эмир мехакчарочи аста гицониги инфекция кожный ги шун хворачасиги шезе респуго хебго папиллома вирус человека осложнение клун шезеги респугуна хеб меланома определить абизекланани выпуклость адажу букуноро хеб бугеб кожа култерги хисун да затемнит абун черхун клуна кожа хеб раз бижи, например, обычный часе первый признак бугоха, раз бугебакалда меланом клони голдата раз бижулару. Хеб визуально бихуле жугуго хеб жо заметит абун батани уже обратиться к врачу сухе глядя изменения ругилабу. Ок одохизи кровоточит авизерис. Кровоточит харулару эмирис структура кожи изъявление клони халах редко клона озул хеджанк одохизи антизиги хигабукина роха просто 1 сантиметров образование тиниги бугони хелда тараски бижулеп хеджуни уже обращаться абизикова. Обычный радикалс клони ресуги. Обычный радикалс лоб асабик улеги бугони
цони меқия лечения ги хабуле бугони заманал бас осложнения ги клунд аде инфекция ги пат хвати табун клуни республикунаха Россиялда онкология абра диагноз алдашун қадар алда шөлезуқ сиях бахуна шибаб сонал лямнус азаргучиесте хатта хезул 10% холил ругу сахлиялле рихи зарурал дара вирусизе арац хечулиел ва қогу процент хехко тохтурасуқе инчулиел. Алибек дудакин коле нелер ше хагал дараби хирия руги операция мисал лосун операция шевги хирия кин дудаколе ше захматавги нелер Шайбук ине онкологический операция отличаться было бател операциялса воз поражат харулел органалги удали табизе канани хаскубуги органа зухгирала изе кола лимфатический система зухгирала изе кола кровеносные сосуды зухгирала изе кола хел операция осложнения клезеги дахаги захматаги рукуна бокера хируга сабизеги бехуларго един хидал изул хирахи батилахано по полису медицински страхования бесплатно една операция шезе республика никлер унтаразе онкодиспансерал да имерис операция ги харула дарабазул хирахи батилаха шайбук ине ханчи аде никлер бачумбуго ция лечение абулеп таргетная терапия таргетная терапия кола химиотерапия холан гол дарабацат убара организма хиги колан токсичный действие таргетная терапия цияраჭარა дарабацат цохо убхалал тегурого токсичный действие колареп халгибуго целевое поражение опухоли кола единал дараби цияургар дару хикав дару кидаго бахаб дару букунах квота ловицан еб Шиун шол нелер, например, нелер больница с направлением для шиун. Квота лабура понятие с 20-го, даже с 19-го года уже хечила колоникер Дагестан алдаханчи буго направление 0,57 формы. Неклеца рис буго клезе по Дагестану буго ниги Дагестан алда онкодиспансер алда абунани неклерани лечение комек хабизе рис хечони Бокараб город далде по полису медицински страхования неклеца в направление гиклон без квоты и не бегула унтарачи лечиться бизе. Ханчи ди америсел ручавазеги интересуги суал буго хадина америсел ручаваца ясаца современный завнаженный хат изау косметологические процедуры имплантал хей Дуц ширан айла алибегелда хевс хаваплун кезерес угишетин кошан и плантал хей хигабжу гила цонги врачаски абулару хепхезиги хигабу кунаро и планталги пакачисту гибатиару куна пациниги батиару куна учуза и плантал кунани онкология алде кигуре батия онтаби кезола лоз плода удаления органа онкология кезерес буго квеша имплантки хунани ох осложнения клон инфекция ги подхвати табун имираб занай хобнaqi удалит хабичогу танани онкология клоне бехуа ВПЧ ло прививка блинишер рандеги Дагестанда хеб хабунани хабулива танани унти чонкин ресугиш ВПЧ ло прививка хабизе Дагестан алды бехуле батила ама ВПЧ ху прививка хабун голдаса унчичуго джезе 100% гарантия хеч ушайбук ине вирус папиллома человека ху прививка ху эмерисел ху вариант алдаса куме кабуларо гобуго цо киго хабго ху вариант алса куме кабуле прививка ханчего мутировать ки хабун цицинуха циял штамал герахуле ругеху ВПЧ прививка хабунила абун 100% гарантия букунар голдаса химиотерапия абрагык абла рас бетерас рас хулулан хекина зуку хулулариланги коладида
хеллувицан баклан даатик Раз хули химиотерапия хубуго побочный эффект хеб хула основном сильнодействующий препараты химиотерапия гибули мехак эмера мехак гибули мехак раз инакекола косметическая сторона гибули бадамат шебукини например тубарабетер абусет абичуг букини гибехула например цоцо участкабас раз спортун цоцо аздаса тумбукуни хул сурук бихичуг букини голнақи qotula хеб в тяжелых случаях единажды кезерис бугу восстановить табула химиотерапия клон ходу все восстанавливается един по жизни хум хутуле хавал табукунару Абич огооларо хеб кошаб унтиллухини хихко рес бугел кола заралиаб хасият бугел адамал ай қалиян цай спирт угорл бугел жохиқи радиация бугел бак азда халт ихаби возашлу хадубчиалу сияхал дари қон леберал шабку процент унтабазу дахлизи респуку бит араб ва сахаб кuen куни бугунани ва хезул рекомендация дари қон рукунил ругуни хеб унти буги зекуини лика бугуна капуста гаран перец чакултан ламаду цулатло урдахан пер ражи пер нах чуа хан цақу қариябеჭი унти чогурукине пиқ урчинаб чай чуа рахтал ниъматал баъарҳуло гарох ҳоло куркума ва имбир Лулис да абила бишизе боклумбатани ҳа профессиял де ҳадунун рукини кола унтаразе кумеки ҳабизе унтаразу урғалит аги укини ҳезул унтиал даре қон ҳези миллатки ҳабун ҳезда гурҳизе колеб ҳалат ашшай букини онка унтарал рукуна по жизни нана учете руги чай Поклара мехак аску гираҷини беҳула ҳезул лец абураб қайдах амалги хисула хасиятки хисула един хидал батиал пациент аздаса да цикара внимание рукини коли адамал рукуна унтарал един хидал цалиги букини кола хика отношения ги букини кола даги хика хударал профессия аздаса Авсат регара чай хеҷохан химия дицабро қайда химиал да цеги химиал да хадуги сапроводительная терапия хабизе бокулел чай ругуни клирани ше бугини химио хаду халхи геҷогу клона гол аницо анклица гирегун лечение проходит табун хаду химия го перенаси табизе ги бихакула гозиайзан харизе бокун бугу киназигу саххиги Абизе бокунго унтараздеги, унти швечездеги, заманалт обследоваться абизе кола унти жинта хеჭილაგი абун ხალიცარო ყოდოგი ჯუნცონიგი обследование хабиჭуго чезе бехуларо никлер ханчи буге направление алда медицина алда буго на профилактику заболеваний един хидал поликлиника кол работаги усилит абун буго онкаунти ги цоги унтабазуги хронический стадия клиничного букини больницалды гираҷини кола обследоваться абизе кола никлер больницалда буго рентген аппаратки буго маммография ги буго КТ-ги анализалги никлер царосула эхебе анализал ҳаризеғоги ритула жалго раҷарачай эхерит изиги беҳула анализал клезе един хидал жибжи санал ҳабизе колеб қайдах профилактикаги ҳабизе букини обследоваться ризе раҷа унти ҳеჭилаги абунро қочоге шай букини онкология бицани никлер саналцо онкомикрочи укуна запущени 4-3 стадиалда никлер ратуле раски qarixi bukинჭიлаги абунро ყოდოჭუნ ცოცო უნთარალ რუკუნა უნთი ბაჭანიგი მოწაწარო ყოგიჭუნ ტასა ინილა რაკალდა ხომბუკანილა ჰაბდარუაქ დაჰა ჰაბუნ ქუმეკ ჰაბულე ბუკანილაგი აბუნ რაჭუნარგო დიცაბიცუნე ბუხა онка უნთიაკულ ბატიაგი ბუკუნი ბატილა ხაიდნი ჰიდალ запущенный стадиалде клеჭოგო букини заманалт раჭინი ქლავრაჩაზუხე обследование ги абизе личинаги ყазе букини Ноже баркала раҷара хуқ никле цақхи габҳалди буго никле даги хази букини худар анамазе хази букини
Бишшиллик жокола дирпикруалда нилерго арqalашлул хисабаси лугни букин бичерагу тохтуросqi un халхаби хинqijgo хес абролуqinekun маллара хабизи кела абизи кола нилер цербеалул тохтурзаби кидаго жидергулхай ци хабулил рукунипли мисалале алибек ахалхана Ставрополда букара паллиативная медицинская помощь алда хепкола жидергулхай ци киналли хабулив ахали Ени песпана цомоц. Абизи кола хеу ахалшула республикашул конференция вазда вахезда решараздаги. Алибегил рабаздаса قوانا عن цикун хеску артоли буго захматал унтарал рихараго хел сахаризе цикун кумек хабизе унтеда данди qerqeze حركت бақулин абна хис. Алеха хурматил телевизор луqbalahulil ахиралди шуана инсан ва сахли абра рубрикалдагор qatibet передача. Нуже нижер канал асабишер луqbarкала сордоqolik сахлиалда таги хурматил район соял.